apni la bacha toh mark biya pai kena thakibole pare or bhal pai kena thakibole pare. Hoilebi moi laga aji laga rati la request toh apni khan laga bacha toh manu la bacha ke compare na bishi important jani di ase. Apni la bacha toh pura likha te biya thakibo, hoilebi apni la bacha toh example like carpenter nisna, politics nisna, aro apni la bacha toh etu alag laga field te interest thakibo. Etu karne apni la bacha aji HSLC or apni la bacha aji pass kura nai or apni la bacha pass kurise hoilebi just namesake te pass kuri. Etu karne apni la bacha ke apni dimag biya ase koi kena baba ma khan please tai khan ke eneka nakuribi. Hoilebi tai tu ki laga field te interest ase moikhan etu tai khan ke hudibo lage, bhalke bhalke hudi kena jhagara kuri kena nahoi kena bhalke hudi kena tai khan ke tai khan la field tu search kuribo lage. Apni la bacha tu ketia bi manu ke etu laga moi la sati la bacha tu iman paise, tai tu etia simple pass ase or tai tu fail kuri jaise, eneka nakuribo lage. Apni la bacha tu morom se pyar se etu compare nakuribi. Aro manu laga strategy tu manu kunba tu kitab te bishi bhal thake, kunba tu mechanics te bishi thake, kunba tu politics te bishi thake, kunba tu electrician te, kunba tu like kina kobo, innovation, innovative ideas means kiba create kuribole na, kunba tu YouTubers bi hobole pare. Etu karne apni la manu la dimag khan tu different ase one another, aro talent tu ekta ekjon ke sob manu equal share kura nai. Ek talent tu nijor nijor laga ase. Etu karne aji result ula te apni laga bacha pass kura jaga te nathakile please apni la bacha ke bhalke encourage kuribi. Tai laga weakness first janibi, aro kon fail kurise, aro like kon fail kurise nijor laga weakness janibi, aro nijor laga strategy or apni pra puribole mon nai koile or apni laga life tu ki pra access kuribole pare, etu pra apni tu apni la field tu bhalke understand kurina thakile bishi bhal hobo. Aro baba ma khan pra bi aro kunba pass kurise, pass kurikena thake khan bacha khan, moi ekta kobole thake toh apni la bacha toh ki laga field te interest ase, apni la bacha laga field te interest etu jaga te pathai dile bishi bhal hobo. Aro apni manu sati khan pra koa pra or apni laga favor, baba ma laga favor te, like example like moi class 10 te apni la bacha toh class 10 te SS te bhal hoise, etu karne politics puribo bole apni la bacha pra toh science te bishi bhal ase or apni la bacha toh like commerce te bishi bhal ase, to apni etu tu opposite hoi jai. Aro etu khan laga tu out of 100% te only 0.1% etu khan hi success kure pressure up. Nohole bishi bhag 99% tu nijor field te interest nathakina someone is forcefully doing something is not become a successful in life. Etu karne manu kon pra pressure kura or manu khan pra baba ma khan pra force kura karne or mark bhal karne ni ja karne apni laga result tu apni laga future tu nabanabo koi kena etu bi jani di ase. Apni field te ki la field te interest ase, apni ki puribole ase, nijor interest thakibo lage. Aro baba ma khan pra bi etu tai khan laga marks si nasai kena tai khan laga field tu ki laga field te interest ase etu khan sai kena tai khan stream tu pathai dile bishi bhal hobo, tai khan ke bacha khan ke puribole dile bishi bhal hobo koi kena etu bi moi short message etu jani di ase. Apni khan yate moi laga speech te apni khan lobole thakia laga thakile or apni khan laga hurt kuribole thakia koile maaf kuri dibi, or apni khan lobole thakia koile bishi apni khan yate pra lesson ekta hoile bi learn kurile Isor pra apni khan ke blessing rakhi dibi koi kena etu short message aji rati etu moi apni khan ke etu punchi di ase. To moi la video tu etu pra end kuribo. Aro moi last te apni khan moi la video te khushi pai kena thakise koile skip nokuri kena sai dibi, aro subscribe nokuri kena thakile subscribe bi kuribi, aro apni lal button tu boga kuri dibi, aro all notification on kuri kena rakhile tu bishi bhal hobo, aro apni khan sati aro group te moi la video tu share kuri dile bishi bhal hobo koi kena etu short message apni khan ke punchi di ase. Thank you. Have a great night, evening, great night. Bye.